Það þarf kannski ekki að taka fram að flesta sem við gerum þarf rafmagn. En hvernig verður allt þetta rafmagn til? Rafmagn er nefnilega bara orka og orkan hún er allt í kringum okkur. Hún kemur frá sólinni og vindinum og vatni. Á Íslandi erum við svo heppin að eiga nóg af vatni. Það kemur bæði heitt upp úr jörðinni á háhitasvæðum þar sem hægt að vinna rafmagn úr heitri gufunni og svo ár sem renna niður úr fjöllunum og jöklunum í gegnum virkjarnirnar okkar á leið sinni niður í sjó og verður stærsti hluti af rafmagninu sem við nýtum þannig til. Í sjónum gufar hluti þess svo upp, verður á skýjum sem rignir svo aftur niður og hringrásin hefst á ný. Svona virkar endurnýjanleg orka. En þótt að rafmagnið sé unnið með sjálfbærum hætti, er best að skilja ljósin ekki eftir kveikt þó enginn sé heima. Halló, ég er ennþá hérna.